Сӗт хакӗ мӗншӗн чакать? Килти хӑмлана ӑҫта сутмалла? Утарсен мӗншӗн паспорт пулмалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов агросехет вӑхӑтӗнче хуравларӗ. Тӳрӗ линие вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчен тухрӗ. Иртнӗ эрнери агросехет вӑхӑтӗнче шӑпах ҫак тӑрӑхран ыйту ытларах пулнӑ. Эфирта пурӗ 500-е яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Кашни хӑйне кӑсӑклантаракан ыйту хуравне итлесшӗн. Муркашсене сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Малтан вӑл 18 тенкӗ пулнӑ, халӗ 16 тенкӗпе танлашать. Сӗт ыйтӑвӗ кашни ҫуркунне ҫивӗчленет. Килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт пахалӑхӗ начартарах, ҫавӑнпа хакӗ те пӗчӗкрех, пӗлтерет Сергей Артамонов. Сӗт пахалӑхӗ выльӑха мӗн ҫитернинчен тӳрремӗнех килет. Ҫав вӑхӑтрах юлашки ҫулта сӗт пахалӑхӗ ӳснӗ, ҫапах та хальлӗхе тивӗҫлӗ шайра мар, палӑртать ял хуҫалӑх министрӗ. Ҫӗршывӗпе илсен сӗте сахалтарах илеҫҫӗ, ку та хака йӳнетет. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар поселокӗнче пурӑнакансем картишсене хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ку ыйтӑва икӗ мелпе татса пама пулать-мӗн: халӑх пуҫарӑвӗпе е Чӑваш Республикин строительство министерствин программисене хутшӑнса. Халӑхпа кашни района пырса тӗл пулса ҫӳреме май ҫук, руководительсемпе те малтанхи пек тӑтӑш тӗл пулма май ҫук. Ҫавӑнпа ҫак пек тӳрӗ эфира тухса калаҫнин те тӳпи пӗлтерӗшӗ сире пысӑк тесе шутлатпӑр. Малашне те тӗрлӗ районсенчен, тӗрлӗ хуҫалӑхсенчен ҫав пек эфира тухатпӑр. Чи маттуррисем паян канашсем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа тепӗр эрнере агросехет Канаш районӗнчен эфира тухӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев.